Jotono no lamchogo ani chenelo haino hai khakhayo norok kahamno ongna hanai ambu kahamno nahari nai di luki chenro wati wawi budike sitra pitra khai kalang baika nahari nai di no khabo nai di busukai sommane asuktus thangeko tabu kai ang himai nogo thang tongo sini nokla lok belai no sitra ngi tongbaikha nahari nai di busuk para rose ngi tongkha tui ro kosomoi nai sitra ma hengi tongkha sini nogo degro yasak mani tui ro pung yasak jai tongtung hnai sini tui tukumani jaga belai no sitra suka wati wakile tepete ingo nai di men nokla tebo marang suka nahan di marang suka nokla letepete markin tongthuli awate muya budai sana hne hontali tongo amake kolu muya no hontalo thaske kolini thaske songo amake norom ke ama thaske songoi tongjak tabukhe mosora nai ang mosorai dong muya budai yong mosu kisa kabang kher ke markin thogo norok bo chainai di ke kabang khai baksa ke kompe chao sangha kabang khai chao kai mosoro rai baikha mosoro ra baikha tabkai sindai box sajak nai baidi sindai busuk thoge thok ngi tongkha sindai ni ke mosteng bazar sasinai video belai no logoi thangnai asuk phunugoi mangalak nongno mosteng deng marokhe tapo rukman phan phunugoi sina hnai phunugoi markha tabu khe hainu hai ani ka kumu tanjangnai odek tanja kisisa sirnai chao ga masau kabang marudi hnai ge tabuk tan nai ang naharai tan baikha finally pura complete engkha naiman khana norok angka kumu tani sibaijak motamuti bango tan sibaikha sini muya buti bo bahai motom ke phai tongkha markeno moso kichonir kama thaskai moso baike muya motomui tongsuka angke to chans musung tongkha maiso khima hang tongsiu motom mungi tongsuka muya buti rok sungka marken motomu kakumu kheriya kho kakumu khichonai ko ama tabu kakumu khichonai rikha abon pore ama kakumu buklap sasai khibo chana puro kisa kosto ongo hwnai nai sini muya buti motom ngai tongsuka tei bini gana norok bo nukman khana takari o khenai banta rijak motom bai hai tongkha ama ki khibiru kakumu buklapno hingkai tabu video paima bukhak thanglai ani naithok cute sa takhum busa norok bahai jakbai kha naidi bono chajak kheba like comment